Ani mung ke Profulla de Burma. Nung ka bazar tom. Ang bazar ni Lampra, Takarjala Lampra ni secretary. Ngan nong ni mani semen nong asam tak taklay bahirok nong asam tak kan bazit besarong ni nong kaimen. Sing to taklay no kayo to tungko ketal. Bazit tungko to tam humala sing pulia ketal ba. Asik bui hai asik kabang khai malia. To phane sing joto yak suglai mani. Khai lai nyai hinai khai lekya. Sing lukrong no sanam sungo sini taklay bo soro sing agi to corona ni bagai sing COVID-19 ni bagai sing khai malia. Abo ni bagai sing sini lukrong taklay to motamuti corona ba hamai thangka. Tai परिस्थिति bo kaham. Tai sing abo no sini je elakar basi srarok je tongnai porinai soroinai kisa obsor mama ba tabo jotona homdom khlai nai phaiting abon ani koimung nong kuno musamung program ta tong sinaro kaisa musamung to sing kaisa ketal phono kaisa gungko jehetu srarok no somoy mama ba kaham ko jak jomo khlaine bagai taklai ketal abon bagai sing kaisa yapri ketal superstar yapri ketal kaisa mankha abon bagai sing khana 8 হইতে 9 টা নিসিমে স্টার্ট করেছি নাই ani sing one shok mata abono srerong sing jehetu elkar bungrong no srerong phaine phaiting abono ani kobong sini jagan mung khabo Takarjala Lampra hati modi to sing pray 30-40 jona bango sing abo jotono ekhena samung khaileo ekdom jak jomok na bangai sing obsesta nai tongo taklain bising khali teb da khaimano amani sina asa ntar nung tom sanung sung lukrong no mahai belai hambai sin dong TV songo sang taklanya pulla kaile mani durga puja omna sanamu songo sang kabama dugan lo khaile ya ko do tonglai sang asa din kabama thanga sang asa kai phaile me ba taklai siming katalba ang lukrong na sanamu songo sang bus noita ni simno sin bus solinai gai lukorong na sanmu chong noita simung phaimano 10 ta 11 ta hanga kena sin bus soli changnai a lukorong na phainya bagam kaisa kobungta sang tinin thekeno joto jagan tinin thekeno chengangnai bus ko dal mun